Etika batuk dan bersin. Yang pertama, bila batuk dan bersin, tutup mulut dan hidung dengan tisu. Jika lupa membawa tisu, tutuplah mulut dan hidung dengan lengan atas bagian dalam. Bila batuk dan bersin berkelanjutan, gunakanlah masker. Tisu dan masker yang telah digunakan, jangan lupa membuangnya di tempat sampah. Setelah melakukan etika batuk dan bersin, jangan lupa mencuci tangan menggunakan sabun dan air yang mengalir.